Okay, good morning, everybody. With this, I want to call your attention to the talk. As I talk from here, usually in such kind of public talk, what happens is people get engaged in ourselves. ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་བློ་འདི་ར་ཁག་ཆེ་ཟེར་མས། མ་གཞི་ནཱ་ལུ་ངེ་གི་བློ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་མེན་པར་ད་རིས་ཀྱི་དོན་ཚན་འདི་ཨ་ཙི་ཁག་ཆེ་དོ་བཟུམ་མཐོང་ཡི་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཉན། ཏེ་མོ་བཱའིལ་དང་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་གནམ་མེད་ས་མེད་འཛུལ་ཏེ་གི་སྦེ་མ་སྡོད། དུས་ཚོད་ང་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕར་འགྱངས་མི་འབད། I will try to wind up before 1 hour. Got it? Okay, so college life, you have been experiencing this. The final years have been experiencing. I'll switch the language. Got it? I'll switch language between Dzongkha and English because certain things, it might be unclear for you to just hear it in English. So often we assume that you understand, but you happen not to be understanding. And I want you all to really feel what I'm going to say from here. So what is the talk going to be about? College life, this is what I'll be doing. Basically, share my opinion or share my observation. Then this is for reminder to those people who are dozing off or detouring from your life's trail, or some of you might be even derailing. So this talk, if you internalize, if you personalize the talk to yourselves, it might help you come back to the trail. And this is also to provide affirmation to those people who are already doing well and you are on the track. And also, this might help those people who are confused or lost in the life of this college. While His Majesty the King and everybody, all the elders, including your own parents, entrust a huge responsibility on you, as well as we entrust our own trust, invest our trust on you. Sometimes question arises whether our young people are preparing themselves strong enough to hold this nation. Well, you have all the potential. There is no question about that. It's just that, aren't you actually getting confused? Aren't you actually getting lost in the middle of some unproductive or some wasteful disturbance? Those are all available around us. So that makes me think of at least reminding, if not, you know, making you to do the things. I don't have that power. I don't have that authority. And you don't deserve to be pushed, but you certainly deserve to be reminded. So that's why I'm here. What if it makes one person realize? So often, whenever we talk about giving talks to you all, as a teacher, living for almost like 13 years, teaching to students of different, you know, age group, starting from class PP through the degree, I sometimes have developed that inhibition. I have developed that skepticism. I have developed that, you know, so sometimes it could be like cynical, it could be prejudice, but it gives a sense of doubt whenever we say anything. Will our students do that? Because we are on our own, you know, way. We are on our own way of doing the things. We have our own thoughts. Nobody wants somebody to control our thoughts. སྨོ་ཤིག། ང་བཅས་ག་གིས་སླབ་སྟེ་གི་འབད་དེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་གིས་མནོ་མནོཝ་ཅིག་མེད་པ་ཅིན་བསམ་བསམ་ཅིག་མེད་པ་ཅིན་འདི་འགྱུར་མི་ཚུགས་པས་པ། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་བློ་སླབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཁུངས་ཡོད་ག་ཟེར། འདི་གིས་སྦེ་རྒྱབ་བཤུད་རྐྱབ་ཅི་རྐྱབ་ཅི་སྡོད་ཡོད་པ། ཏེ་འདི་སླབ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁུངས་མེད་སྨ་རེ་ཟེར། ཨ་ནཱ་སླབ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་སྒོ་ཁ་ཨ་ནི་སྒོ་གི་ག་ཅི་སྨོ་གྱོན་ཐལ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ། ཐེ་རེཤ་ཧོལཌ། ཨ་ནི་འདི་ཕར་བརྒལཝ་ཅིག་འགྱོ་འོང་པ་ཟེར། ཏེ་སླབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཁུངས་མེད་སྨ་རེ་ཟེར་མནོ་མནོ་བཏང་བཞགཔ་ད་ལུ་ཡང་ད་རུང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་དུས་ཚོད་ཨ་ནི་ཅིག་གུ་ལྷོད་སོངམ་འོང་པ། མི་གཅིག་གིས་སླབ་དགོ་པའི་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ལུ་ལྷོད། མི་གཅིག་གིས་དྲན་གསོ་བཀོད་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་ནང་ལུ་ལྷོད་སྦེ། ཨ་ནི་འདི་ དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་དུས་སྟབས་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་ལྷོད་པའི་གི་མི་ངོམ་ཅིག་ར་ཡོད་དེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལས་མི་100་དང་ད་ལྟོ་200་ལྷག་ཙམ་ཅིག་འདུག། འདི་ནང་ན་ལས་མི་གཅིག་གིས་ང་གིས་འདི་བཟུམ་གྱི་གཏམ་ཅིག་ནཱ་ལས་མར་བཤད་པའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སེམས་ཁ་ལུ་དྲན་ཏེ་གིས་སྦེ་རང་གིས་རང་གི་མི་ཚེ་འདི་དོན་ཡོདཔ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ཚུགས་ཏེ་འབད་དེ་འབད་རུང་རང་ལུ་དཔའ་ཉམས་སྐྱེ་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར། It gives us satisfaction ཟེར་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ཏེ་ད་རིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་སླབ་བྱིན་གེ་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ཏེ་ཅིག་ཨིན། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ད་རུང་from the optimistic point of view ཨ་ནི་སློབ་ཕྲུག་ག་ར་གིས་ང་གིས་སླབ་མི་འདི་ཉན་ཤེས་པ་ཅིན་ཟེར་སྨོ་ཤིག། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་རེ་བ་བསྐྱེདཔ་མས་པ་ང་བཅས། སློབ་དཔོན་འབད་ཞིནམ་ལས་རེ་ཆེ་ན་ར་རྫོགསཔ་མས་མི་ཚེ་ཕྱེད་ཀ་ཅིག། ང་བཅས་ད་མི་ཚེ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་སློབ་ཕྲུག་ལས་རེ་བ་བསྐྱེད་བསྐྱེད་ས་ཨིན། སློབ་ཕྲུག་ལས་ནི་སློབ་ཕྲུག་འདི་གིས་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ཚུགས་སྨ་རེ་ཟེར། ཁ་སྐད་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སླབ་ཚུགས་སྨ་རེ་ཟེར། ལོ་རྒྱུས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་བཤད་ཚུགས་སྨ་རེ་ཟེར། མནོ་བསམ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་བཏང་ཚུགས་སྨ་རེ་ཟེར། བྱ་བ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབྲི་ཚུགས་སྨ་རེ་ཟེར། We are somehow drenched. We are somehow, you know, somehow delved into all such kind of expectation from our students. So often, to build our inner peace, some scholars even advise us to leave behind all the expectations and do what we can do for the students. But that does not really happen to us, because perhaps, I do not know, it could be because you are Bhutanese and I'm Bhutanese as well. ནམ་ར་འབད་རུང་སླབ་ཨིན། ང་གིས་ཁ་ཙ་སླབ་ཅི། ང་ར་གི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་ང་གིས་ཤེས་ཤེས་མ་ཤེསཔ་ཅིག་གི་བར་ན་ལུ་ང་གིས་སྣ་ཆུ་ཚར་གསུམ་འཐུང་ད་ནུག་ཟེར། དང་པ་ང་གིས་སི་ཀའུཊསི་སྦེ་སྣ་ཆུ་འཐུང་ཡི། དེ་ལས་ང་སློབ་དཔོན་འབདཝ་ད་ལུ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཕུལ་བའི་སྐབས་ལུ་ང་གིས་སྣ་ཆུ་འཐུང་སྦེ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཕུལ་ཡི། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་བདེ་སྲུངཔ་ནང་འཛུལ་སྦེ་བདེ་སྲུངཔ་སྦེ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ། ད་སྣ་ཆུ་ཟེར་མི་འདི་ཤོབ་མེན་མས་པ། རང་གི་སྲོག་ཕར་གཏའ་མ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ལུ་ང་གིས་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ལཱ་དང་བྱ་བ་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་ཚུགས་པའི་གི་དུས་ཁར་ལུ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་གིས་མི་གཅིག་ལུ་འབད་རུང་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ལཱ་ཅིག་འབད་ནི་སྨ་རེ་ཟེར། དེ་གི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་འབྲུག་པའི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལུ་འདི་ཕྱག་ཞུ་ར་ཞུ་ནི་ཟེར་བའི་གི་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཨིན་མས་པ། འདི་སྒང་ལུ་ང་གིས་མནོ་བསམ་དེ་སྦེ་བཏང་ག་མ་བཏང་ག་འདི་མ་ཤེས། ད་ང་ལོ་རྒན་གཞོན་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མནོ་བསམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏངམ་ད་ལུ་ང་གིས་ཤོབ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཕར་སྣ་ཆུ་འཐུང་མ་གི་མི་བཏུབ་པས་པ། སྣ་ཆུ་འདི་འཐུང་ཞིནམ་ལས་འབྲུག་པའི་གི་རྩྭ་དང་འབྲུག་པའི་གི་ཆུ་ཡི་རིན་ཅིག་ཕར་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ། Basically, as I told you, my talk will be, you know, surrounding on something that you have overheard repeatedly. It is about college life, something that you have experienced, something you are experiencing. But maybe what you think of college life and what I think of college life at this age. When I was like you, I could have been like you as well. But at this age, maybe I observe and I feel something more needs to be done. So let us begin with what is college? A reduced form of definition that I thought is, college is just a fulfilled dream of a young high school students. སྨོ་ཤིག། གནམ་མེད་ས་མེད་སོ་ཕིསི་ཊི་ཀེ་ཊེཌ་བཟོ་དགོཔ་མིན་འདུག་པ། ཀོ་ལེཇ་ཟེར་མི་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཁྱེད་ཀི་ལཱསི་12ནང་སྡོདཔ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཞག་ཡང་མ་ཉལ་བར་དཔེ་ཆ་ལྟ་ལྟ་འོང་། ང་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ལུ་ཀོ་ལེཇ་ནང་འགྱོ་ནི་ཟེར། སྨོ་ཤིག། ཨ་ནི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་རེ་བ་རེ་འདོད་འགྲུབ་སྟེ་གི་སྦེ་ལྷོད་པའི་གི་ས་གོ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར། It's a dream achieved of a high school student. ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ད་ལྟོ་ཧའི་སི་ཀུལ་ནང་ལས་ཁྱེད་ཀྱིས་ཌྲིམ་ཨ་ཅིབ་ཨེ་ཀམ་པི་ལིཤ་འབད་སྦེ་ཁྱེད་ནཱ་ལྷོད་དེ་ཡོད་ཟེར། ཁྱེད་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཨིན་སྨ་རེ། བཏུབ་ག་ཁྱེད། ད་ཨ་ནི། Now you know that, but this is what I think. This past dream that you have accomplished is the dream to be in the college. That is now achieved. You can't just anchor on that and just forget about your future. You have to, you know, think of your future as well. But as I observe, I might be wrong, completely wrong, and I pray that I'm wrong. བཏུབ་ག། ག་ཅི་སྦེ་ང་གིས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ཨ་ནཱ་ལུ་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལུ་སྡོད་ཐངས་བལྟ། ཁྱེད་ཀྱི་ཨེ་ཀ་ཌེ་མིག་ལའིཕ་ནང་ལུ་ཨིན་གེཇ་འབད་ཐངས་བལྟ། ཁྱེད་ར་གི་སོ་ཤལ་ལའིཕ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་ཨིན་ཝེསཊ་འབད་ཐངས་བལྟཝ་ད་ལུ་ཀོ་ལེཇ་གི་ཌེ་ཕི་ནི་ཤཱན་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་འབདཝ་ད་མ་འདྲཝ་ཅིག་འོང་ནི་བཟུམ་མཐོངམ་མས་ས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་མ་སླབ་པའི་གི་ཧེ་མ་ཁྱེད་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཌྲིམ་འདི་ཨེ་ཅིབ་འབད་བའི་ནམ་དུས་ལུ། When you achieve that dream from high school, It wasn't easy. As individual, you do not know. But when you look at the mass, you were one of the most capable, able, you know, people among almost like thousands. Mush. There were 11,212 students studying class 12 in 2019, of which, by some misfortune, some students had to miss the exam. By that itself, you all have to feel lucky in life. ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཁྱེད་གྱངས་ཁ་བལྟ་བ་ཅིན་ཨིག་ཛམ་རྐྱབ་མི་འདི་སློབ་ཕྲུག་ཧ་ལམ་200ཙམ་ཅིག་ར་ཨིག་ཛམ་རྐྱབ་མ་ཚུགས་པས། སློབ་རིམ་12པ་གི། འདི་ག་ཅི་སྦེ་རྐྱབ་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བའི་ནམ་དུ་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ལ་ཀི་ཕིལ་འབད་དགོ། ཁྱེད་ཁ་རྗེ་བཟང་ནུག་ཟེར་བའི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་དགོ། ག་ཅི་སྦེ། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ལ་ལུ་འཆི་བ་ལུ་ཤོར་ཤོརཝ་འོང་སྨོ་ཤིག། ལ་ལུ་ཅིག་གཟུགས་ན་ཚ་གིས་གདུང་སྟེ་གི་སྦེ་ཆོས་རྒྱུགས་བཀལ་མ་ཚུགསཔ་འོང་། ལ་ལུ་ཅིག་ཕམ་དང་སྤུན་ཆ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད། རང་གི་མི་ཚེ་འདི་རང་གི་མནོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་འགྱོ་མ་བཏུབ་པར་རྒྱབ་བཤུད་རྐྱབ་དགོ་པའི་གི་གདམ་ཁ་ལྷོདཔ་འོང་། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་འདི་གི་ལ་ཁར་མ་ཚུདཔ་ཙམ་གྱིས་ཁྱེད་ཁ་རྗེ་བཟང་ནུག་ཟེར་བའི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་དགོ་པ། ད་ལྟོ་ཕརསཊ་ཡར་འདི་ཚུ་ཨིན་མས། མ་པ་2019ཟེརཝ་ད་it is same with third year and final and this second years. Among 11,061, including those people who went professional as well as the self-funding people, only 2,600. You were among 2,600 people. ཁྱེད་ལྕོགས་གྲུབ་མེདཔ་མེན་པ་ཏེ། ཁྱེད་ར་གིས་ཁྱེད་ར་མེདཔ་རྐྱབ་སྡོད་པས། ཨ་ནཱ་ལུ་ཡ་མེད་བཙོང་སྡོད་མི་ཚུ། ཁྱེད་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་དེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལྷོད་པས་ཟེར། འདི་ཁྱེད་ར་གིས་ཤེས། ཁྱེད་ཀྱི་ཕམ་གིས་ཤེས། ག་ཅི་སྦེ། ཁྱེད་ཀྱི་ཕམ་ལུ་ཁྱེད་ཀྱི་ཁྱིམ་ཚང་གིས་འདྲི་དོ་འོང་པ། ཁྱོད་བུ་ག་ཏེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་ད། Proud. ཕར་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཡོད་ཟེར་སླབ་ད་ཀོ་ལེཇ་འདི་ལུ་སི་ཊེ་རེསི་མ་སོར་རྐྱབ་སྟེ་གིས་སྦེ་སླབ་དོ་ཁྱོད་ཕམ་གིས། ཁྱོད་ཀྱི་ཕོ་རྒནམ་ཨ་ནི་ནུ་གཅུང་དང་ནུམོ་འདི་ཚུ་མར་ཧའི་སི་ཀུལ་ནང་ལས་མར་ཡོད་མི་ཆ་རོགས་ཚུ་གིས་ཁྱོད་ཨ་ཞིམ་ཅིག་ཡོད་མེན་ན་ག་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ད། ཏག་ཅིག་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཡོད་ཟེར་སླབ་སྟེ་པྲའུཌ་སྦེ་སླབ་དོ། Are you worthy of that pride? That is the question now. Question you have to ask yourselves. ཁྱེད་ཀྱིས་ད་ནཱ་ལྷོད་སྦེ་ཕརསཊ་ཡར་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་སེ་མེསི་ཊར་ཅིག་མཇུག་བསྡུ་རན་མས། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་ཁྱེད་ཀྱིས་ནཱ་ཀོ་ལེཇ་གི་ངར་ཤུགས་ཅིག་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཁྱེད་ར་དགོ་པའི་གི་ལཱ་དང་བྱ་བ་མནོ་བསམ་བཏང་ཐངས་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་འགོ་བརྩམ་དོ་ག་ཟེར། That is the challenge ahead of you. 2019-20གི་ཨིན་པས་ཨ་ནི་འདི། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ནང་ལས་2021ནང་ལས་ཨ་ནི་གྱངས་ཁ་འདི་ཚུ་མར་མི་འགྱོ། ཡར་ཡར་ཡར་ཡར་འགྱོ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་BCSR exam གི་རེ་ཇིས་ཊར་འབད་མི་5,339 students སྡོད་ནུག། Of which only 939 is going to be absorbed in civil service. Now this should, you know, concern you, not really derail you, not really put off from life, but it should at least concern you. ཝེ་ལཱ་ཁག་ཡོད་དོ་འོང་ནི་མས་སྨ་རེ་ཟེར་སྨོ་ཤིག། ནཱ་ལས་ཕར་འགྱོ་བའི་གི་མི་ཚེ་འདི་ད་འགན་ཛ་དྲག་ཅིག་འོང་ནི་མས་སྨ་རེ་ཟེར་བའི་གི་མནོ་བསམ་ཅིག་འདི་བཏང་དགོ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་939འདི་ཁྱེད་ཀྱི་available opportunity ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་མེན་སྨ་རེ། You have so many opportunities unmentioned in this number. ཧ་གོ་ཡི་ག། ད་རེས་ནངས་པ་གི་opportunity འདི་civil service ནང་བའི་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་མང་བས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་civil service འདི་ཨ་ཙི་ཙི་traditional thoughts གིས་སྦེ་བཟུང་སྟེ་གིས་སྦེ་སྡོདཔ་མས། མི་མནོ་ནི་ཡོད་མི་ཤེས་མི་རྐྱབ་མི་འདི་ཚུ་གིས་civil service ནང་མེན་པར་ཞིན་ན་རོགས་self enterprising ལཱ་སྨོ་ཤིག། རང་གིས་རང་འགོ་བརྩམས་ཏེ་གིས་སྦེ་entrepreneurial གི་ལཱ་འབད་འོང་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་private གི་sectors ནང་ལས་ཕར་འཛུལ། NGOs ནང་ལས་ཕར་འཛུལ། དེ་ལས་རང་གི་ཚོང་ལཱ་དང་དེ་བཟུམ་ཚུ་མངམ་འགོ་བརྩམས་མས། ཏེ་འདི་ཚུ་གོ་སྐབས་ལེ་ཤ་འདུག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དཔའ་ཞུམ་སྟེ་སྡོད་ནི་མེན་པར་ཞིན་ན་ལུ་ཝེ་གོ་སྐབས་ཕར་civil service ནང་འབད་བ་ཅིན་གོ་སྐབས་ཉུང་སུ་ཨིན་པས། ཕྱི་ཁར་གོ་སྐབས་མང་སུ་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་གོ་སྐབས་འདི་ཚུ་ལེན་ཐབས་ལུ་ཁྱོད་ལུ་དེ་སྦེ་ར་མི་སྤྲོད་རོགས་གིས། ཁྱོད་འབྲུགཔ་ཨིན་ང་ཡང་འབྲུགཔ་ཨིན། དེ་གི་ནང་དོན་ནི་ལས་ཁྱོད་དང་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་འདི་མང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཁྲོམ་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདི་མང་ཤོས་ཅིག་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་གི་མི་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་ཉམ་ཆུང་དྲགས་ཨིན་སྨ་རེ། ཕྱུགཔོ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཙམ་ཅིག་ཁྱོད་ར་གིས་ཁྱོད་ར་གི་ཕམ་འདི་ཚུ་ཕྱུགཔོ་ཨིན་ཟེར་མནོ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ལ་ལུ་ཕ་མ་གིས་ཁྱོད་ལུ་མ་སླབ་པས། ཁོང་ཆ་ཁྱབ་དཀའ་ཐུབ་སྤྱད་དོ་འོང་སྨ་རེ། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ཀོན་ཊེཀ་ཊར་ཚུ་ ཕྱུག་པའི་མི་ཐོབ་སྟེ་སྡོད་པས། ལ་ལུ་ཅིག་བུ་ལོན་གྱིས་སྤུར་ཏེ་གི་སྦེ་ལཱ་ཁག་བཏང་པས། དེ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་དོན་ལུ་ནཱ་སྡོད་དོ་བ། དཀའཝ་སྤྱད་དོ་བ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མང་ཤོས་ཉམ་ཆུང་གི་བུ་གཞི་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་སྡོདཔ་ད་རྐྱངམ་ཅིག་དཔེ་ཆ་དང་འདི་ལུ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད། རང་གི་ལྕོགས་གྲུབ་ཡར་འཕེལ་བཏང་ནི་མ་གཏོགས་ཝིན་ཊར་ཟེར་སླབ་ཅིན་ཕམ་གིས་ལཱ་ཅིག་ཀྲིག་ཀྲི་སྟོན་བཞག། འདི་ནང་ལུ་འཛུལ་སྡོད་དགོ། ཁྱོད་མནོ་བསམ་བཏང་ལོང་མེད། That was me as well. ང་ཀླཱསི་7 ལས་1997ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ང་གིས་སློབ་དཔོན་ནང་ལུ་འཛུལ་ཏེ་གི་ཡར་མིཌ་ཊརམ་བྲེཀ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་རྟག་ར་ལྕང་ལཱ་རྐྱབ་སྡོད་པས། མནོ་བསམ་བཏང་ལོང་མེད་དཔེ་ཆ་གི། ཧེ་མ་གླང་མེ་མ་བཅོ་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཏོག་ཙི་བཀོ་མི་སྦེ། གླང་མེ་བཅོ་བའི་སྒང་ལས་གླང་མེ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ལྕང་ལཱ་རྐྱབ་སྡོད་པས་ཟླཝ་སྦེ། ཝིན་ཊར་སླབ་པའི་སྒང་ལས་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེན་ཊལ་ཕེསི་སྡོད་ནུག་པ། ནི་ཡུལ་འདི་འདི་སྒང་ལུ་ཨི་ལེག་ཊི་སི་ཊི་འོང་སྡོད་ནུག། ཆུ་གི་ཡུར་བ་བསལ་དགོཔ་སྡོད་ནུག། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་འུ་ལག་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་6ལས་ལོང་བཞེས་སྒོ་འབད། ལྟོ་ཟ་ཅི་ཨིན་པས། ཨ་ནཱ་འུ་ལག་ནང་ལུ་འགྱོ་སྡོད་དགོ་པས། དཔེ་ཆ་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ལོང་ག་ཏེ་འདུག། རང་གི་ལྕོགས་གྲུབ་ཀྱི་མནོ་བསམ་བཏང་ལོང་ག་ཏེ་འདུག། དེ་སྒང་མནོ་བསམ་མིན་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་དང་ཅོག་ར་གཅིག་ཁྱེད་ལ་ལུ་ཁྱེད་ག་ར་མེན་ཏེ་འབད་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ཁྱེད་ར་སྐལ་བ་བཟང་སྟེ་གི་སྦེ་ཕམ་ཡོད་མི་གི་ལཱ་ཁག་ཚུད་ཚུདཔ་འོང་། མང་ཤོས་ཅིག་ང་དང་འདྲ། ཁྱེད་ཝིན་ཊར་ནང་ལུ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཕམ་གིས་ལཱ་ཀྲིག་ཀྲི་སྟོན་བཞག་འོང་། ཁྱེད་ལུ་འབད་ལོང་བཅའ་ལོང་མེད། མར་ཞིང་ཁ་ལུ་ཏོག་ཙི་བཀོ་དགོཔ་ཐོན་འོང་། ཚལ་མ་ནང་ལུ་ཤིང་བཀག་དགོཔ་ཐོན་འོང་། ཡར་ལུ་རྡོ་དཀྲུམ་དགོཔ་ཐོན་འོང་། ཁྱེད་ལུ་འབད་ལོང་མེད། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནཱ་ས་གོ་འདི་ནང་ལྷོད་པའི་སྒང་ལུ་ཁྱེད་ཀྱིས་སེམས་བག་ཡངས་མ་ཤོར་བར་སྦེ་ཨ་སྦེ་ས་གོ་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་མངམ་ཡོད་ས་ལས་ཕར་གྱི་ལྕོགས་གྲུབ་འདི་ཚུ་ཨ་ནཱ་ལུ་སྒྲུབ་དགོ་པས་ཁྱེད། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཨན་ཨེམ་པོལོའི་མེནཊ་རེཊ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་2.39%ཨིན་མས། ཏེ་མི་རློབས་ལུ་ཕབ་པ་ཅིན་ཧ་ལམ་18,000ལྷག་ཙམ་ཅིག་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྱེད་ཀྱི་དུས་ཚོད་ཁར་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ར་གཡོག་འདི་བཟོ་མ་ཚུགས་པའི་དུས་སྐབས་ལུ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱིས་འབད་མ་ཚུགས། ཨི་ཀོ་ནོ་མིཀ་གིས་ཧོལཌ་འབད་མ་ཚུགས། When the economy of the nation cannot hold well, I think the job opportunity will not increase. Maybe in the political realm it could, but in the social and in the actual realm, there will be many people still unemployed. So these are the reality that you are working towards. So you need to be aware of that. ཧ་གོ་ཡི་ག། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཨ་ནི་གི་བེཀ་ཌོབ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཡོད་ཟེར་སླབ་ཨིན། སློབ་ཕྲུག་མང་རབས་ཅིག་ནང་ལས་ཚ་ཁ་ཚུད་པའི་ལཱ་ཁག་ལྷོད་དེ་གི་སྦེ་ནཱ་ལྷོད་དེ་ཡོད་སྨ་རེ་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་བ་ངན་པའི་གི་འགན་ཛ་དྲག་ཅིག་ཕར་གདོང་ཁར་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཁྱེད་ཨ་ནཱ་ལུ་འཛུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་གིས་ཡར་ཊོ་པིཀ་འདི་Seeming Dreams, Past and Future ཟེར་བཞག་མི་འདི་ཨ་ནི་མས་སྨོ་ཤིག། འདི་མཚམས་ཨིན་མས་པ། ཁྱེད་ད་ལྟོ་ཀོ་ལེཇ་འདི་ཨ་ནཱ་ཚེམ་འབད་བ་ཅིན་སྒོ་གི་ཚེམ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་མཚམས་འདི་ཨིན་ཁྱེད། ཀོ་ལེཇ་མར་ཧའི་སི་ཀུལ་གྱི་ཌྲིམ་འདི་ཨེ་ཅིབ་འབད་སྦེ་ནཱ་ལྷོད་ཅི། ད་ནཱ་ལས་ཕར་གྱི་ཌྲིམ་འདི་ག་ཅི་ཡོད་ག་འདི་ལ་ལུ་ཅིག་ཌྲིམ་ཡང་མི་འོང་སྨོ་ཤིག། ནཱ་ལས་ཕར་འགྱོ་རུང་ད་30ཡརསི་ཚུ་ལུ་ང་གིས་དྲིཝ་ཨིན། ནཱ་ལས་འགྱོ་རནམ་ད་ལུ་ད་ནཱ་ལས་འགྱོ་སྦེ་ག་ཅི་འབད་ནི་ཟེར་སླབ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་ག་ཅི་འབད་ནི་ཨིན་ན་ར་མི་ཤེས་པས། མ་ཤེས་སར་ཟེར་ཏན་ཏན་མེད་ད་ཟེར་སྨོ་ཤིག། They are just waiting for the current of life to sway them. Control your own destiny. Control. Make your own destiny. Have focus. Earlier you are focused, better your life will be. སྨོ་ཤིག། ད་ཨ་ནི་འདི་ང་གིས་ཁྱེད་ལུ་བལྟ་བའི་ནམ་དུས་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཀོ་ལེཇ་ཟེར་མི་འདི་ག་བཟུམ་ཅིག་ལུ་བལྟཝ་མས་ཟེར། ངེའི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གིས་ཀོ་ལེཇ་ཟེར་མི་འདི་ག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཧ་གོ་དོ་ག་ཟེར་བའི་གི་སྣང་བ་སྐྱེ་བའི་སྐབས་ལུ་ངེ་གི་སེམས་ཁ་ལུ་ཨ་ནི་ཚོརཝ་མས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་མེན་བཅུག་ཟེར་བའི་གི་སྨོན་ལམ་འདི་བཏབ་དོ་ཟེར་སླབ་ཅི་སྨོ། ཏེ་ཡང་མེན་སྨོ་ང་ཡང་མི་ཤེས། So what does college mean to you is freedom. Firstly, སྨོ་ཤིག། ཀླཱསི་12ནང་ལུ་འཛུལ་བའི་སྒང་ལས་དེ་སྦེ་ཨིན་མས་ཏེ་སྨོ། ཁྱེད་ཀྱིས་ཀོ་ལེཇ་གི་མིག་ཏོ་བཙུམ་སྦེ་ཀོ་ལེཇ་གི་མནོ་བསམ་བཏངམ་ད་ལུ་ཁྱེད་མནོ་བསམ་ག་ཅི་བཏང་ཡི། ཁྱེད་ཀྱི་ཨི་མེ་ཇི་ནེ་ཤཱན་ནང་ You imagined freedom. And that does not have a definition. That freedom does not have definition. Yes, as high school, who is just about to pass adolescence, this is the urge, want to look for partners. The unhealthy relation in high school becomes healthy relation in college. So that is freedom now. སྨོ་ཤིག། ཨིན་མས་མེན་ན་སྨོ། ཧའི་སི་ཀུལ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཡིབ་དགོ། སློབ་དཔོན་ཚུ་གིས་རྟིང་བདའ་འོང་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག། ཨེ་སེམ་བི་ལི་ནང་ལུ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ངོ་ཚ་སི་སི་བཟོ། ཡིབ་དགོ། Unhealthy, that is termed as unhealthy relation. Now, once you are in the college, that is the freedom. You can hold hand in hand and walk in the public, nobody will judge you. སྨོ་ཤིག། ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཧེལ་ཐི་པོརོ་སེསི་འགྱོཝ་མས་པ། Which I'm not against, and I'm not saying that is bad. If that is there, let that be. But don't let that take your primary space in the college. སྨོ་ཤིག། ཧ་གོ་མས་ག། རི་ལེ་ཤཱན་མ་བཟོ་ཟེར་སླབ་མེན། ཨ་ནི་འདི་པ་རའི་མ་རི་སི་པེསི་ཨོ་ཀུ་པའི་འབད་མ་བཅུག་སླབ་ཨིན། དཔེ་ཆ་བཀོ་བཞག་རུང་བཞག་ཚུགསཔ་སྨ་རེ་ཟེར། སློབ་དཔོན་ལུ་ངོ་ལོག་རུང་ལོག་ཚུགསཔ་སྨ་རེ་ཟེར། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མནོ་བསམ་ང་བཏང་དགོ་མི་ང་མོ་ཅིག་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ཚུགས་པ་ཅིན་སྐལ་བ་ཕོག་སྨོ། མེན་པོ། ང་མེ་ནང་མཆོང་རུང་མཆོང་ནི་ཟེར་སྨོ། ང་ཆུ་ནང་མཆོང་རུང་མཆོང་ནི་ཟེར། མེན་པོ། ང་གིས་འབད་ཚུགསཔ་བཅའ་ཚུགསཔ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་everything for you ཟེར་མི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་སྡོདཔ་མས་པ། དེ་སྦེ་མེན། བཏུབ་ག། Relation could be made in healthy manner as adults. I also see that you all think college is all about fun. Fun. Again, fun does not really have a proper definition. Got it? And finally, you think it is even more fun. སྨོ་ཤིག། As you go on, as you reach in class, you know, third year, you think college life is all about fun. Final semester, you will see, you will wind up your college academy in the fifth semester and sixth semester, you will allot it for total fun. སྨོ་ཤིག། ང་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལྷོད་སྦེ་ཆང་ཚར་གཅིག་མ་འཐུང་ས། ད་འབདན་ང་ཕའི་ནཱལ་སེ་མེསི་ཊར་ཨིན་ཆ་ཚིག་འཐུང་དགོ་ཟེར། ཀོ་ལེཇ་ནང་ལས་མཇུག་བསྡུ་ཞིནམ་ལས་ཆང་ཡང་མཇུག་བསྡུ་དོ་བཟུམ། Right? ཆང་ཚར་གཅིག་འཐུང་དགོ་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་ཨིན་པས་པ། So we are all absorbed into this Epicurean church. Church ཟེར་བ་ཅིན་ཨིན་སི་ཊིང་ཊི་ཨིན་མས་པ། ང་བཅས་མི་གི་རང་བཞིན་ཨིན་མས་པ། We look for pleasure. We long for pleasure most of the time, right? And we sometimes dissolve ourselves. We sometimes get total loss in that pleasure, where we forget the serious matter in life. Life is all about art and matter. སྨོ་ཤིག། ལའིཕ་ནང་ལུ་ཨཱརཊ་ཡོད་སྨ་རེ། ཁྱོད་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཨཱརཊ་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ཀེབ་ཅར་འབདཝ་མས། རོ་མེནསི། སྨོ་ཤིག། ཕི་རི་ཌམ། སེ་ལེ་བྲེ་ཤཱན། སྨོ་ཤིག། ཆ་རོགས་དང་མཉམ་ཅིག་སྤྲོ་བ་སྟོན་ནི་གི་ཨཱརཊ་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མནོ་བསམ་བཏངམ་མས་པ། ལའིཕ་གི་མེ་ཊར, the serious matter འདི་རྒྱབ་ཁར་བཅུག་སོ་ཅིག་མི་འགྱོ་ཡ་ག་ཟེར། ཏེ་ང་གིས་མཐོང་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་མཐོངམ་མས་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཁྱོད་ཀྱིས་སོ་སོ་སྦེ་མཐོང་དོ། ཏེ་ཁྱོད་ཀྱིས་སླབ་མི་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་འབད་མི་འདི་ཨིན་དོ་འོང་ནི་མས། ང་ར་ཇེ་ནེ་རེ་ཤཱན་སོ་སོ་ཅིག་ནང་ལུ་ཨིན་ནི་འདི་གིས་ང་གིས་མ་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་ཚོར་དོ་འོང་ནི་མས་ཟེར་མནོ་སྦེ་ང་གིས་ཨ་ཙི་ཙི་ཨ་ནི་རོགས་ཀྱིས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་ཚུ་ལྷག་ད་ཡི་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཀོ་ལེཇ་གི་ཌེ་ཕི་ནི་ཤཱན་ཧེ་མ་ར་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་གི་ཌེ་ཕི་ནི་ཤཱན་ངོ་མ་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འོངམ་མས། An institution with its power to award its own degree and is preeminent in the field of research law. Of course, now this university is directed towards research. Let us reduce that term research into something of academic, something of intellectual development. So basically, the definition of university is not about fun and more fun and relation and freedom. It is more to do with developing your intellectual capacity, your critical thinking ability, your analytical ability. ཨ་ནི་ཚུ་ཌི་ཝེ་ལོབ་འབད་དགོཔ་ཨིན་པས། ཧ་གོ་ཡི་ག། Are you all with me, by the way? དེ་ལས་མར་སེ་ཀེནཌ་གི་ལྟ་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱོད་ཀྱིས་ཧ་གོ་ཚུགསཔ་བཟུམ་འདུག་ཨ་ནི་འདི། An indicator of civilization ལོ། སྨོ་ཤིག། Indicator of civilization. ཀོ་ལེཇ་འདི་ག་ཅི་སྨོ། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ད་ཧེ་མ་མི་ངོ་མ་ཅིག་མེན་པར་སྡོད་པའི་ནམ་དུས་ལུ་མནོ་བསམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏང་མ་ཤེས་མི་ཅིག་སྦེ་ནཱ་འོང་སྦེ་ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེསཔ་འགྱོ་དོ་སྨ་རེ་ཟེར། You're learning to think better ཟེར། You're learning to perceive the life in a better manner ཟེར། You are broadening your perspective. You're understanding the world better. This is what is the function of the college actually is, not the freedom and the fun and the relation alone. Are you all getting me? ད་ཨ་ནི་ཌེ་ཕི་ནི་ཤཱན་གྱིས་ཨ་ནི་སླབ་མས། It serves to develop a country, educate its students and produce leaders for the needs of the nation ལོ། Nation needs you direly. ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་མཁོ་ཆེ་ཁག་ཆེ་སྨ་རེ། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལཱ་ཁག་ལུ་ youth are considered as one of the assets of the nation. ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ག་ཅི་འདུག་ཏེ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཨིན་པས། ཡོདཔ་མེདཔ་ང་བཅས་ར་གི་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོའི་གི་ང་བཅས་ལུ་བྱམས་སྐྱོང་ཨིན་པས། ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཤ་ཞེན་འདི་ཨིན་པས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ཀྱིས་ནམ་ར་འབད་རུང་ནགས་ཚལ་འདི་སླབ་མས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ར་གི་ཆུ་འདི་ཚུ་སླབ་མས་སྨོ་ཤིག། རང་བཞིན་གནས་སྟངས་འདི་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོད་ཟེར། འདི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་རང་ལུགས་འདི་སླབ་མས། འདི་གི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་གི་ཐུགས་གཏད་ས་འདི་ངོ་མ་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཨིན་མས་མེན་ན་སྨོ། ཕོད་ཀིང་གིས་འདི་ལོག་ལོག་གསུངམ་མས། ཏེ་མདང་ཞག་ཡང་གསུངས་ཏེ་སྨོ་ཤིག། མ་འོངས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ལགཔ་ཨིན་ཟེར། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ལགཔ་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་གསོ་དོ་ག་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཀོ་ཨེསི་ཅན་མས་མེན་ན། The future of the nation lies in your hands. Ask yourself whether you are building your hands strong enough to hold this nation or not. You must ask those questions. As Bhutanians, one of the days you are going to be the politicians, you are going to be the policy makers, you are going to be anybody and everybody in this nation. སྨོ་ཤིག། ཏེ་ད་ལྟོ་རྒྱང་རིང་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ཏེ་ཤོབ་རྐྱབ་ཕར་ཚུར་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ར་སྡོད་དགོཔ་མ་གཏོགས་རང་གི་ལྕོགས་གྲུབ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་ཕར་བཞག་རང་གིས་རང་ལུ་གོ་མི་ཆོད་ཟེར་སྨོ་ཤིག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཀོ་ལེཇ་གི་དོན་ངོ་མ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་མས་སྨ་རེ། བཏུབ་ག། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་གིས་བཅུད་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཀོ་ལེཇ་གི་འདི་ཕི་རི་ཌམ་མེན་པས་ཟེར། ཨོ་ཊོ་ནོ་མི་ཅིག་བྱིན་མས་ཟེར་ཨིན་པས། ཀོ་ལེཇ་འདི་ཊོ་ཊལ་ཕི་རི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ག་དགའཝ་སྦེ་རང་དབང་གི་ཐོག་ལུ་སྡོད་ནི་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ལུ་རང་རང་སོ་གི་འགན་ཁུར་ཅིག་རང་རང་སོ་གི་ས་གོ་ཅིག་བྱིན་མས་ཟེར། You are getting your autonomy. Autonomy in the sense of the space where you can grow in the way you want. Also, the responsibility on yourselves to guide and direct your life with proper focus. Okay, so autonomy, then more than the relation with that partner alone, this is also a place where you develop your social competence. Bind yourselves all together as Bhutanese, as people, as human being. མེན་པོ། གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་ཆ་རོགས་འབད་ནི། གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་ཆ་རོགས་བཟོ་ནི། གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་ཆ་རོགས་འབད་ནི། ཨ་ནི་འདི་ནཱ་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལུ་འབད་དགོཔ་ཨིན་མས། སོ་ཤལ་ཀོམ་པི་ཊེནསི་ཌི་ཝེ་ལོབ་འབད་དགོཔ་ཨིན་པས། སོ་ཤལ་ཀོམ་པི་ཊེནསི་ཟེར་བའི་སྐབས་ལུ་སེན་སི་ཊི་བི་ཊི་སྨོ་ཤིག། མི་གཞན་གྱི་ཚོར་བ། མི་གཞན་ལུ་གྲོགས་རམ་འབད་ནི། ནཱ་གི་ཀོ་ལེཇ་གི་གནས་སྟངས་ཧ་གོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཀོ་ལེཇ་གི་གནས་སྟངས་ཡར་རྒྱས་བཏང་ནི། འདི་བཟུམ་སྦེ་ཀོ་ལེཇ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཤུལ་མ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཡར་རྒྱས་བཏང་མི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་འདི་ལུ་སོ་ཤལ་རེསི་པོན་སི་བི་ལི་ཊི་སོ་ཤལ་ཀོམ་པི་ཊེནསི་ཟེར་སླབ་ནི་མས་སྨོ། འདི་བཟུམ་སྦེ་ college is also about developing your intellectual competence སྨོ་ཤིག། ཨིན་ཊེ་ལེག་ཅུ་ཨལ་ཀོམ་པི་ཊེནསི་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་ཨེ་ཀ་ཌེ་མིག་འདི་ཚུ་ཕར་ཀི་ལཱསི་ནང་འབད་དེ་འབད་རུང་རྩ་འགེངས་དགོ་པས། ལའི་བྲེ་རི་བུཀསི་འདི་ཚུ་ཉོ་བཞག་ནུག། འདི་ཚུ་སློང་དགོ་པས། ཤེས་ཐོ་ཅིག་བཏང་སྟེ་འབད་རུང་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཤེས་ཐོ་བཏང་དགོ་པས། ད་རིས་ཁོ་མགུ་ག་ཅི་གྱོན་ནུག་ག། ཀི་ར་ག་ཅི་བཀྱིགས་ནུག་ག། མོ་ཀི་ར་ག་ཅི་བཀྱིགས་ནུག་ག། སྟོད་གོ་ག་ཅི་གྱོན་ནུག་ག་གི་ལོ་རྒྱུས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་སྨོ་ཤིག། མར་ཧོསི་ཊེལ་ནང་འགྱོ་ཅིན་བུཀ་འདི་ཕར་གཡུག་ཅིན་ཨའི་ད་རིས་ཁོ་ཨེ་ཟེར་སྨོ། མགུ་དམར་ཁྲ་འདི་ནང་གནམ་མེད་ས་མེད་འབྱར་ཡི་ཟེར། ཨ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པས་ཟེར་སྨོ། Let that be, let that be. That is part of your life. མི་ཚེ་ནང་ལུ་འདི་ཚུ་ཡང་དགོ་བཏུབ་ག། Heartbreak should be there. Heart construction should be there. Everything should be there. But more than that, focusing on something that is useful and intellectual development. འདི་ཚུ་ད་ང་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་གཏིང་ཟབ་ནང་ལུ་མི་འབག། ཏེ་ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨིན་ཊེ་ལེག་ཅུ་ཨལ་ཀོམ་པི་ཊེནསི་ཟེར་མི་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཨ་ཙི་རེ་ཨེགསི་པི་ལོར་འབད་ནི་བཏུབ་ག། འདི་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ emotional and psychological competence ཚུ་ཡང་ཌི་ཝེ་ལོབ་འབད་ས་གི་ས་གོ་ཨིན། You have to develop your emotion. You should also develop your psychological well-being or your state. Psychologically, you have to be sound. Learning how to celebrate your own success, victory, as you have succeeded to be in the college. Learning to handle or overcome the challenges. All these are basically part of emotional and psychological competence. So these are actually the primary components of the college rather than that freedom, fun and relation. ཧ་གོ་ཡི་ག་ག་ར་གིས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལྷོདཔ་ཙམ་གྱིས་འཛམ་གླིང་འདི་ཁྱོད་ཀྱི་ཁོངས་ལུ་ཚུདཔ་མེན་པས་ཟེར་སྨོ་ཤིག། The world is not under your feet. It is out there. You have to learn how to broaden your horizon. You have to know how to look at, you know, the far away places. When I say here places, I mean it metaphorically. You could think of developing your perspective, enhancing your world view. སྨོ་ཤིག། ཧ་གོ་མས་ག། ཕརསཊ་ཡར་འདི་ཚུ་ཕར་རྒྱབ་ཁ་ལས་ཕར་ཨིན་སྨོ། ཧ་གོ་མས་ག། ཨ་ནཱ་ལུ་ལོ་གསུམ་ཡོད་སྨ་རེ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ། ལོ་གསུམ་ནང་ལུ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་གཟུགས་ཡར་མར་འདི་དང་ཕུལ་སི་ཊོབ་ག་ཅི་ད། By age. ཕར་ཚུར་འདི་ཁྱོད་ར་གིས་བཟའ་ཡང་མི་དགོ། རང་བཞིན་གྱིས་ལོ་གཅིག་གཉིས་དེ་ཅིག་ནང་འགྱོ་འོང་། ཐརཌ་ཡར་ཚུ་ལུ་བལྟ་མས། ཕརསཊ་ཡར་འདི་ཚུ་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་གསོ་དགོཔ་མེད། What do you have to rear and nurture? Your brain. ཨ་ནི་ཨིན་ཊེ་ལེག་ཅུ་ཨལ་ཀེ་པ་སི་ཊི་འདི་ཨིན་སའིཊ་ནོ་ལེཇ་ཝིས་ཌམ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ལི་མིཊ་མེད་ཨ་ནི་ལུ། It is limitless. You can enhance it to the sky and beyond. Are you getting it? ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ང་གིས་ར་སླབ་སྡོད་པ་ཅིན་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཉམ་ཐག་འོང་ཟེར། མི་ང་བཟུམ་ལུ་ཁྱེད་ཀྱིས་ཆ་བཞག་མི་བཏུབ་ཟེར་སྨོ། ཨ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་ཁོང་ཨ་ནི་སྦེ་སྐད་གྲགས་ཡོད་མི་ཨ་ཙི་ཙི་ཡོན་ཏན་ཡོད་མི་དེ་ལས་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མི་ང་བཅས་ར་གི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཕྱག་རྒྱ་ཡོད་མི་ཁོང་དག་པ་ཅིག་ལུ་ང་གིས་མེ་སེན་ཇར་ནང་ལུ་ང་གིས་ཨ་ནི་ཀོ་ཨེསི་ཅན་གསུམ་བཀོད་བཏང་ཡི། ང་གིས། I sent out these three questions to some of the popular and reputed people who bear the social responsibility, who are learned, capable, enterprising people. And I got a response from four of them, but one I could not, you know, download, so I could not mention it here, but I remain thankful to that person. So these were the three questions that I asked. What was one productive thing you did beside classroom learning that positively affected you in your present lives? Given a chance to be back in college, what would be one thing that you would like to do that you didn't do then? If you were to suggest one thing the college students should do, what would it be? ཟེར་ཨ་ནི་ཀོ་ཨེསི་ཅན་གསུམ་བཀོད་ཡི་ང་གིས། བཀོདཔ་ད་ལུ་ཁོང་གསུམ་གྱི་རེསི་པོནསི་གནང་ཡི། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དང་པ་འདི་ཌོག་ཊར་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག། So he has sent these three messages to you. First is, read more books. Read more books. This is becoming almost cliche. Cliche, but worth hearing to it and observing it. ཨ་ནི་ཀི་ལི་ཤེ་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སེམས་ཁ་ལུ་ཉར་དགོ་པའི་གི་ཀི་ལི་ཤེ་ཨིན་པས། Read lots of books. I think everybody says, right? ད་སླབ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འདི་བཏུབ་པས་པ། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་མི་གིས་ཁྱོད་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་སྨོ། ཏེ་ད་རང་རང་སོ་གིས་ཐོན་དགོ་པས་ཨ་ནི། Biographies of famous people inspire you ལོ། That is his choice. Then he says, I have done everything thinkable. ག་ཅི་འབད་ད་ཡི་ཟེར་མས། ཁོ་ཀོ་ལེཇ་ནང་སྡོད་པའི་ནམ་དུས་ལུ་ཞབས་ཁྲ་འཐེན་ད་ཡི། ལི་བའི་རྒྱུག་ད་ཡི་ཟེར་སྨོ་ཤིག། སྙན་ཆ་དཀྲོག་ད་ཡི་ཟེར་སྨོ། ག་ཅི་འབད་ད་ཡི་ཟེར་མས་པ་ཁོ་གིས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོ་ལུ་རི་གི་རེཊ་ཟེར་མེད་ཟེར། So do everything ལོ། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་འབད་དེ་འབད་རུང་མནོ་བསམ་བཏང་ཚུགས་མི་ག་ར་འབད་ཟེར་མས། ད་འབད་ཟེར་སླབ་ད་ལུ་ད་རུང་ཤིབ་ཀ་ར་གི་སི་ཊོ་རི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཡོདཔ་ཏེ་སྨོ། ཌོག་ཊར་ཅིག་གིས་མར་མི་ནགཔ་འདི་ཚུ་ལུ་སོ་ནམ་ཞིང་ལཱ་པ་འདི་ཚུ་ལུ་ཆང་གི་ཉེས་དམིགས་སྟོན་ནི་གི་ཐབས་ལུ་ཁོ་གིས་མར་རྒྱུག་སྦེ་ག་ཅི་འབད་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན། He took these two jars and he poured concentrated alcohol in one of the jars, and in another jar he has put, like, diluted alcohol. And then he submerged two earthworms in those two jars ལོ་པ། So the earthworm that was submerged in the concentrated alcohol got burned ལོ། ཨ་ནི་སྦེ་ཌེ་མོན་སི་ཊེཊ་འབདཝ་མས། དེ་ལས་ཁོ་ཡར་ཐོན་སྦེ། What did you learn from these experiments, demonstrations? ཟེར་སྟོནམ་ད་ལུ་མ་གི་མི་ཚུ་ཚུ་གིས་ག་ཅི་སླབ་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆང་འདི་ཆུ་མ་བླུགས་པར་འཐུང་པ་ཅིན་ནང་ན་གི་འབུཔ་ག་ར་བསད་ཚུགས་ཟེར་སླབ་མས་ཟེར་འོང་ལོ་སྨོ་ཤིག། ཁྱེད་ཀྱིས་ཨ་ནེ་སྦེ་གོ་བ་ལེན་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་གི་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་ཅིག་ཁོ་ལུ་ལང་ནུག་པ། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་he added a sentence there སྨོ་ཤིག། Do everything ཟེར་སླབ་ཚརཝ་ད་ལུ་ཁོ་ར་ཚ་གྱང་ལང་ནུག་པ། ད་མ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཕར་མ་སི་ཚུ་གི་བཟུམ་སྦེ་འབད་ད་པ་ཅིན་ཟེར། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས this is your chance, but don't hurt each other. Don't get into drugs. That is very precise. ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ཐརཌ་གི་འདི་build relationships. ད་ད་ཅི་ལུ་སྦེ་འདི་གི་རི་ལེ་ཤཱན་ཤིཔ་གུ་སླབ་སྟེ་ཁོ་གིས་སོ་སོ་ཅིག་སླབ་མས་ཟེར་བ་ད། That relation is not, okay? This is about social competence གི་ལོ་རྒྱུས་སླབ་མས། ཆ་རོགས་བཟོ་ཟེརཝ་མས། མི་ཚེ་ནང་ལུ་ཆ་རོགས་དགོ་ཟེར། And I'm telling you, the friends you make here in the college will last long, will be helpful, will be unconditional friends. Most of the friends that you meet after the college are professional friends who might be helpful but may not be emotionally connected to one another as you have your friends in your college life. So make friends. དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ད་དངོས་གྲུབ་བཟང་པོ་འདི་ཁྱེད་མང་ཤོས་ཀྱིས་ཤེས་ཤེས་དོ། ཏེ་ཁོ་བྷུ་ཊཱན་ཇར་ནལ་లిསཊ་ཨེ་སོ་སི་ཨེ་ཤཱན་གྱི་ཌའི་རེཀ་ཊར་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་དོ་ད་ལྟོ། ཏེ་ཁོ་ཇར་ནལ་లిསཊ་ཅིག་ཨིན། རའི་ཊར་ཨིན། He is a scholar as well. ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཁོ་གིས་ག་ཅི་སླབ་མས་ཟེར་བ་ཅིན། One thing that I did during my college days that benefits me today is reading. Second person says the same thing, reading ལོ་སྨོ་ཤིག། ཁྱེད་ཀྱིས་གོ་ཡི་སྨོ། I spend most of my free time sitting in the corner of the well-stocked library and pick up anything I could read. Pick up anything I could read. Don't you admire? Don't you envy that? Because most of us, we leave everything that we see. མེན་པོ། ཏེ་ཁོ་གིས་འདི་རུ་ག་ཅི་མཐོངམ་ཅིག་འཐུ་སྦེ་ལྷག་ཡི་ཟེར་མས་པ། ང་བཅས་ག་ཅི་མཐོངམ་ཅིག་བཀོ་བཞག་དོ་སྨོ། མེན་པོ། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་སེམས་ཤོར་ཤེས་དགོ་བཏུབ་ག། I did not read much literature, but more fact-based writings like newspapers, editorials. Reading hundreds of editorials. I'm stressing on hundreds, maybe thousands, we never know, right? ཏེ་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རིཌ་འབད་དོ་ག་ཟེར་སྨོ། འབད་དོ་སྨོ། ད་འདི་ཏེ་རི་ཌིང་ཨ་ཝར་ཅིག་འགོ་བཙུགས་ནི་དེ་གིས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཕརསཊ་ཅེཔ་ཊར་འདི་རིཌ་འབད་ཚར་སོང་འོང་ད། ལ་ལུ་པི་རི་ཕེསི་ནང་འོང་མས་སྨོ། Reading hundreds of editorials helped me form a solid worldview, which still comes handy today. If I could go back to college, I would like to pay more attention to my academic subjects. Academic subject དེ་ཁག་མི་ཆེ་ཟེར་མེན་མས་པ། ཁག་ཆེ་སྨོ། I read other texts, other books and writing more than my textbooks. In fact, I hardly read my textbooks, so my academic marks, while not poor, are not impressive. I could have easily made them impressive, while my knowledge and outlook that I gained through reading generally helps me, academic marks equally count in the job market. Reading གི་འདི་ག་ཅི་ཁག་ཆེཝ་སྨོ། ཝཱརལཌ་ཀོ་ལེཇ་ལའིཕ་ནང་ལུ་པརསི་པེག་ཊིབ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་བོ་རོཌ་བཟོ་དགོ་མི་འདི་རང་གི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་ཁག་ཆེ་དགོ་པས། ཨེ་ཀ་ཌེ་མིག་གི་མཱརཀ་འདི་ལེགས་ཤོམ་བཞག་དགོ་པ་ཅིན་ཨེ་སའིན་མེནཊ་ཚུ་ཊའིམ་ནང་རྐྱབ་དགོ་པས། ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྐྱབ་དགོ་པས། ཐབ་ཐོབ་སྦེ་ནངས་པ་སྤྲོད་རནམ་ད་ལུ་ད་རིས་ཕྱི་རུ་རྐྱབ། དེ་ད་རུང་སློབ་དཔོན་ལུ་ཌྲཱཕཊ་སྦེ་བསྐྱལ་བཏང་ད་རུང་སྨོ་ཤིག། མེན་པོ། ནངས་པ་སྤྲོད་དགོ་པས་མེན། ད་རིས་ཕྱི་རུ་ཌྲཱཕཊ་སྦེ་བསྐྱལ་བཏང་སྨོ་ཤིག། ཨིན་ར་འདྲཝ་སྦེ། ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་ནི་མེན་པས། Okay, now, and maybe you know him, so I didn't write the name. སྨོ་ཤིག། ག་ཨིན་ན། ཨེཀ་ཊར་ཚེ་རིང་རྒྱལ་མཚན་ཨིན་པས། One of the most enterprising persons in Bhutan. སྨོ་ཤིག། So his is quite long, so I will take you through. I did not analyze, I did not pick the lines because I did not want to distort their advice and make it mine. ཧ་གོ་ཡི་ག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ། The most productive thing I remember engaging in from a very young age, which has had such a profound and lasting consequence on my life, is reading and building up my communication skills in English. in English language in particular and generally in all languages. English language འདི་ཁག་ཆེ་ཟེརཝ་མས། ད་ཁྱེད་BLL གི་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ཨིན་ཟེར་སླབ་སྟེ་སྡོད་ནི་མེན་པས་སྨོ་ཤིག། རང་གིས་རང་ཡང་ཨ་ནི་ཨིང་ལིཤ་ལེང་གུཨེཇ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཡར་འཕེལ་གཏང་དགོ་པས། ཧ་གོ་ཡི་ག། Looking back, I realize it was a combination of my innate qualities as well as the kind of school environment that I grew up in and influence of my teachers in my formative years that contributed to this profound, worthwhile habit, and as a result, my growth. So, my question and quest began in primary school when I noticed that there were broadly six types of English spoken or speakers in my school. First, there were the Bhutanese teachers, then Indian teachers, again teachers from Kerala who spoke English differently to other Indian teachers. There was an African teacher too from Ghana who again spoke a very nasal kind of English with an entirely different pronunciation and accent. And of course, my English teacher, Miss Susan from England, who sounded quite different from all the rest and even different to another native speaker of the language, my geography teacher, John, who was from New Zealand. All this made me very curious, and I devoted a lot of time to reading and trying to sound like each one of them just for fun. སྨོ་ཤིག། I now realize this fun contributed to my growth in such immeasurable ways. Of course, I continued my love for reading, writing, and communication skills right through high school and college, right all the way up until now. ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འབད་དོ་ཟེརཝ་མས། ཁོ་ད་ལྟོ་ཡང་ལྷབ་དོ་ཟེར། ག་ཅི་ཧ་གོ་ཡི་སྨོ་ཁྱེད་ཀྱིས། ཁོ་གིས་ག་ཅི་སླབ་ཨིན་ན། ངོ་མ་བཅུད་བསྡུ་བ་ཅིན་ཁོ་གི་ལེང་གུཨེཇ་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེནཊ་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཏོན་ཡི་ཟེར། འདི་ཚུ་ཁོ་གིས་རིཌ་འབད་ཡི་ཟེརཝ་མས། རིཌ་འབདཝ་ད་ལུ་རིཌ་འདི་ཨའི་སོ་ལེ་ཤཱན་ནང་མེན་པར་ཁོ་གིས་ཁོ་ར་གི་སློབ་སྟོན་པ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཚུ་ལུ་ཁོ་གིས་ཨ་ནི་ཚུ་ཨི་མི་ཊེཊ་འབད་དེ་གིས་སྦེ། He made his own learning fun. In the same time, he adapted the ways of speaking language, English language, from different peoples. So it is always better for us to learn some native sounds as well, so that we could at least make comprehensible pronunciation, at least understand when we are delivering anything that, you know, you want to say in English language. Are you all getting it? So, increasing the input, language input. Okay, so given a chance, ནཱ་ལུ, if he is back in the college, I pretty much did what I always felt most passionate about, whether in school or college, which contributed to what I am doing today. སྨོ་ཤིག། I think I did right by my own count or all counts, on all counts. But if I were to be back in college today, I would jump headlong into the world of IT and online resources. ད་རེས་ནངས་པ་ཁོ་ལོག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཀོ་ལེཇ་ནང་འགྱོ་ནི་ཐོབ་པ་ཅིན་ཁོ་གིས་ཨའི་ཊི་དང་དེ་ལས་ཨོན་ལའིན་རི་སོར་སེསི་དེ་ཚུ་ཨེགསི་པི་ལོར་འབད་ནི་ཟེརཝ་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ནང་ལུ་འདུག་ཟེརཝ་མས། ཡོན་ཏན་འབད་རུང་ར་འཛམ་གླིང་གི་གནས་སྟངས་འབད་དེ་འབད་རུང་འཛམ་གླིང་གི་སྐོར་ལས་ཧ་གོ་དགོ་རུང་ར་འཛམ་གླིང་འདི་ནང་ལུ་གནས་དགོ་རུང་ར་ག་ར་ཨ་ནཱ་འདུག་ཟེར། ཧ་གོ་ཡི་སྨོ། Okay, in my time, which was 20 plus years back, the setup compared to today was rather rudimentary, which means at the basic level, we did not have the facilities as much as we do today. Are you getting it? And I still hadn't fully made the switch from the good old world of books to the digital world. But at least he has the books, right? He has the books. Some of us do not have the both. བུཀ་ཡང་མེད། ཌི་ཇི་ཊལ་ཝརལཌ་ཡང་མེདཔ་ཡོདཔ་ཏེ་སྨོ། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ནང་ལུ་འདུག་རོ། ཨ་ནི་ཌོ་ཀུ་མེནཊ་རེ་བཟོ། ཨེམ་ཊི་ཝི་རེ་བཟོ། ཁོང་ར་ཨེ་ཌིཊ་འབད། This is what is digital, getting into the digital world actually mean. And also some of you are learning from YouTube, learning from other, you know, online resources. I would change 360 degrees if I were to be studying in a college today. But in my own time, I think I did it right because he read a lot. Are you all doing the right thing? This is the question. Okay, this now the third one. This is going to be the last passage. Now, this takes me straight back to the previous question. College students today should take full advantage of the ICT and online resources that are at their beck and call every second of 24 hours. Every second of 24 hours. If that is an exaggeration or if that is kind of like overstatement, let us reduce to every minute. Mush. འབད་དོ་ག། There is so much stuff out there in the digital realm that they can use to probe, learn, network, and grow. They should prepare themselves for the 21st century, to a career and life in the 21st century. The world is changing so dramatically. This is the reality we are living in. You have to feel that. Mush. In our country, we are still quite amazingly laid back in our approach to learning as well as to careers and life generally. Now would be the perfect time to explore their range of career and other interests and to actual combine academic learning with a career life preparation. Are you doing that? For example, they could learn speaking and communication skills. Are you doing that? མོ་ཤིག། ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལྷབ་དགོ། རྫོང་ཁ་རྐྱབ་པ་ཅིན་ཝའི་ཟེར་མོ་ཤིག། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་མང་ཤོས་ཀྱིས་རྫོང་ཁ་ག་ཅི་རྐྱབ་འོང་། ད་ལྟོ་ཡོད་མེད་ནང་གི་རྫོང་ཁ་རྐྱབ་འོང་མོ་ཤིག། རྫོང་ཁ་རྐྱབ་ཐངས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་སྐྱོན་ལེ་ཤ་འདུག་སྨ་རེ། Online, they could be preparing for job interviews. Job interviews ཟེར་ནཱ་སྡོད་པའི་སྒང་ལས་ར་པི་པེར་འབད་དགོ་ཟེར། ཨ་ནཱ་ལས་འགྱོ་སྦེ་ཏི་རུ་སྤྲོད་དེ་གིས་སྦེ་པི་ཨེག་ཛམ་ནང་གི་ཨ་ནི་ཀོ་ཅིང་ལེནམ་མས། ཏི་རུ་འདི་གིས་ལྟ་དོ་འདྲས་པོ་དཔེ་ཆ་འདི་ཁྱེད་ཀྱིས་མེན་པ། ཏེ་དེ་མེན་པ་ཅིན་ཕི་རི་ཨོཕ་སར་བིསི་ཡོད་པ། ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་སློབ་དཔོན་འདི་ཚུ་མང་མང་རབས་ཅིག་འདུག་མེན་པ། ཨ་ནཱ་ཀེམ་པཱས་ནང་སྡོདཔ་ད་ལུ་ use the teachers, use online materials. Writing applications, proposal, དེ་ལས་ even how to find a career match with one's own aptitude and interests. ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནཱ་ལུ་སྡོདཔ་ད་ལྷབ་ཟེརཝ་མས། If a student is interested in a certain field of knowledge, say oral history, or oral history, for instance, just dig into online resources and he or she will discover that there is a zillion things out there that can supplement or complement the classroom-based instructional learning. There's actually so much more and fun learning that students can do on their own today. This is sadly not happening. And ཨ་ནི་འདི་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་ང་གིས་ཁ་ཟེར་འོང་། ཁྱེད་ར་གིས་ཁ་ཟེར་ག་མི་ཟེར་ག་མ་ཤེས་སྨོ། That is not happening. I feel so much time is wasted by the youth today on social media. This is sadly, okay. Actually, even social media can be used in wholly new, positive and educative ways and not merely for ego tripping. I can go on and on, but this should suffice to start off. Good luck to your all, your students. མོ་ཤིག། ཏེ་བཅུད་བསྡུ་བ་ཅིན་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་གསུང་མི་འདི་བཅུད་བསྡུ། ང་ར་གིས་མནོ་མི་འདི་བཅུད་བསྡུ་བ་ཅིན་ཨ་ནེམ་ཅིག་མས། Read, read and read more. Work on your communication skills. Find your passion. What are you passionate about? Recognize that as early as possible. Learn new language or languages. Learn at least one art, painting, music, or writing. This will come very much handy when you are older. When you do not have your friends around, when you do not have anybody, art in life will be your friend. At least develop one art in you. ཡང་པེན་ཊིང་ཅིག་ལྷབ། ཡང་པོ་ཨེ་ཊི་རི་འབྲི་ནི་ཅིག་ལྷབ། ཡང་ཨེ་སེ་འབྲི་ནི་ག་ཅི་ཅིག་རའི་ཊིང་ལྷབ། ཡང་ཅིན་མིའུ་ཛིཀ་ཅིག་ལྷབ། ཡང་སིང་གིང་ཅིག་ལྷབ། ག་ཅི་ཅིག་རང་གི་ཁྱད་ཆོས་ཅིག་དགོ་པས་སྨ་རེ། བཏུབ་ག། Make friends, avoid none. མི་ག་ར་ལུ་མི་ཅིག་ཨིན་པས་ལྟ་ཤེསཔ་འབད། Embrace technological skills. མོ་ཤིག། ཨ་ནི་འདི་ད་ཅི་རོགས་ཚེ་རིང་རྒྱལ་མཚན་སར་གྱིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བྲིས་ཏེ་བཏང་ནུག། ཏེ་ང་གིས་རྒྱས་ཤིང་ནཱ་ལས་ཕར་སླབ་དགོཔ་མིན་འདུག། And ཨ་ནི་ join clubs ཟེར་མི་འདི་ though it looks very displaced there on the slide, ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ནང་ལུ་ཨིན་བོལབ་འབད་མ་ཤེས་མི་ཀོན་ཕིའུསཌ་ཨིན་པ་ཅིན་ at least join in one of the clubs and be active there. At least you will involve and engage yourselves productively, he said. So, if we are summarizing college, college basically means being conscious, organizing our own thoughts and life, learning, having fun. Fun should be always an elementary aspect of our life. It should be there. So laugh a lot, have fun. Embrace and excel. Embrace life. Embrace learning. Embrace anything new. And excel in the one that you are passionate about. Are you all getting it? Then grow up. Grow up ཟེར་སླབ་ད་ད་ཅི་ལས་སླབ་ཅི་སྨོ། ཕར་ཚུར་དང་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རང་བཞིན་གྱིས་འགྱོ་འོང་ཟེར། ཨ་ནཱ་གི་འདི་མེ་ཅུ་རི་ཊི། དེ་ལས་ཕའི་ནལ་ལི་ཨི་མརཇ་ཟེར། ཨི་མརཇ་ཟེར་སླབ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ། ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ད་ལྟོ་ག་ར་CLCS གི་སློབ་ཕྲུག་སྦེ་ཡོད། འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཅིག་སྦེ་ཡོད། ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ལུ་མི་རང་གིས་རང་གི་ངོ་རྟགས་ཅིག་བཟོ་དགོ། You should be able to develop your own personality, your own character that stands out you from the crowd. That is emergence. Emerge ཟེར་སླབ་མི་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་མང་པོའི་སྦུག་ལས་སོ་སོ་ཅིག་སྦེ་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་བཟང་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཨིན་ན་ཨ་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཧ་གོ་ཡི་ག། And finally, having achieved the dream to pursue college education, college life takes an agentive role. Agentive ཟེར་བ་ཅིན, it is a kind of a voyage. It takes from one place to another. Agentive role in ushering, taking you, the students, into the fulfilling future. Taking cognizance, being aware of the resources at your own disposals, and employing means using consciously towards one's growth, thus will not only help individual of you see one's future clearer, but also assist shaping the characteristics of the college as an academic institution. So see how perfectly it has went off. So that was my last slide anyway. So, yeah, did you get the message? College life is basically a dream achieved, and you have a dream ahead of you. And to hold, you know, to bring these dreams together. Why did you come to the college? Why did you want to be in the college? Basically to ensure a better future. But when you are here in the college and if you lose yourselves in the past dream and, you know, just relaxing on what you have achieved up until now and see this college as a place of freedom, a place of fun and more fun, and not actually concentrate on your own growth, then you will fall back to your past dream and you will never forge ahead. So, as I told in the middle of my talk earlier, the focus or the goal of life you find, you would be more ready for your future. ཧ་གོ་ཡི་ག། So, take this place as a place where you nurture your intellectual, you know, capacity, your language ability, your own social skills, your leadership skills. This is the place. This is the place where you do that. And we can only emphasize this much. ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་འབད་ཚུགས། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཡང་སེམས་ཅན་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཐུག་སྦེ་རྡོ་བཟུམ་སྦེ་ཐར་པའི་ལམ་ལུ་བཀོད་མི་ཚུགས་ལོ་པ། ང་བཅས་བཟུམ་གྱི་མི་ཐ་ཤལ་པ་ཅིག་གིས་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ག་དེ་སྦེ་ཡོན་ཏན་ཚར་གཅིག་གུ་གུ་ལས་མར་བླུགས་ཏེ་གི་སྦེ་བཟོ་ནི་མེན་པོ། འབད་མི་ཚུགས་པ་ཏེ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་མི་འདི་ཁྱེད་ཀྱིས་མི་ཚེ་གཅིག་སེམས་ཁར་བཞག་དགོ་ཟེར་མེན། བཞག་ད་པ་ཅིན་ཡང་ཡོན་ཏན་ལུ་འགྱོ་འོང་ག་མི་ཤེས། ད་ལྟོ་སྐབས་ཅིག་ཨ་ནཱ་ཀོ་ལེཇ་ནང་སྡོད་པའི་ནམ་དེ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་མི་ཅིག་སེམས་ཁར་བཞག་ག་ཟེར། ང་བཅས་མི་ག་དེ་ཅིག་ངན་ཏེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ངན་པའི་གི་གཏམ་མི་བཤད། ང་བཅས་མེནམ་འདི་ཨིནམ་བཟོ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁྱེད་ལུ་བཟང་པོའི་གཏམ་ར་སླབ་འོང་། བཏུབ་ག། So, you can brand us hypocrites, but as a teacher, we are actor anyway. I might be a bad person, but I cannot speak bad to my students because I'm here to ensure your future. སྨོ་ཤིག། ཧ་གོ་ཡི་ག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་གིས་པོརོ་པོ་སཱལ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ད་ང་གིས་སླབ་དགོཔ་སླབ་ཚར་ཡི། ད་ཅི་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨ་ནི་འདི་མེ་ཊི་རི་ཡལ་སྦེ་ཊེཀ་འབད་སྦེ་ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་གི་ས་གོ་ཨིན། ཨ་ནཱ་སྒོ་ཁ་ལས་གྱལ་གཞིམ་ནང་ལས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་བརྗེད་སོང་རུང་ཁྱེད་བརྗེད་སོང་ནུག་ཟེར་ང་གིས་མི་ཤེས་སྨོ་ཤིག། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་ད་ཅི་ཚེ་རིང་རྒྱལ་མཚན་སར་གྱིས་སི་ཀུལ་ཨིན་ཝའི་རོན་མེནཊ་གི་ཨི་ཕེཀཊ་ཟེར་སླབ་དོ་བ་སྨོ། What does school environment mean? For now, for here, let us think of college environment. Ask yourselves, do we have? What does this academic culture actually mean? What is culture, by the way? We are in Language and Culture Studies གི་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཨིན། ཀལ་ཅར་ཟེར་མི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར། ང་བཅས་ག་ར་གིས་ཨ་ནི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ལཱ་ཅིག་ཅོག་གཅིག་སྦེ་གི་མནོ་བསམ་བཏང་སེམས་ཅིག་མནོ་བསམ་ཅིག་བཏང་ལཱ་ཅིག་འབད་བཞག་བྱ་བ་ཅིག་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་སྒྲུབ་པའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཀལ་ཅར་ཟེར་ག་ར་གིས་སྨོ་ཤིག། དེ་རྒྱུན་མ་ཆད་པར་འབད་བའི་ནམ་དུས་ལུ་ཀལ་ཅར་ལུ་འགྱོ་ནི་ཨིན་མས་མེན་ན་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཕརསཊ་ཡར་འདི་ཚུ་ཕའི་ནཱལ་ཡར་ནང་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་གི་ཕའི་ནཱལ་ཡར་ཚུ་གིས་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཤུལ་བཞག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ། སེ་ཀེནཌ་ཡར་ཚུ་འཛོམས་དཔང་བཞག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སྨོ་ཤིག། ག་ཅི་འབད་དགོཔ་འདུག། ཨ་ནི་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལུ་ཨེ་ཀ་ཌེ་མིག་ཀལ་ཅར་ཅིག་ཌི་ཝེ་ལོབ་འབད་དགོཔ་འདུག་ཟེར། ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་འབད་ཐབས་ལེ་ཤ་ཡོད་པའི་ནང་ན་ལས་གཅིག་འདི་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་ཐབས་ལུ་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀོ་ལེཇ་གི་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ཨིན་ཟེར་སླབ་ད་ཨ་ནཱ་ལས་མར་ལགཔ་སྟོངམ་སྦེ་ཨ་ནི་འཆམ་རྐྱབ་འགྱོཝ་ད་ལུ་དགའ་ཡ་ག་ཟེར་སྨོ་ཤིག། ཨ་ནི་སྦེ་ལམ་འགྱོ་སྡོད་པའི་བར་ན་ལུ་གཅིག་གིས་ཕར་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ཅིན་གཅིག་ནཱ་ལས་པད་སྐོར་དགོ་དོ་མས་སྨོ། ཊིཀ་ཊོཀ་བཟོ་སྟེ། ཅ་འདི་ཚུ་བཏང་སྦེ། That is fun. Do one. Do that. But in same time, please carry a book every time, anytime you are going anywhere. ཧ་གོ་ཡི་ག། ཨ་ནི་བཏུབ་ག། ནངས་པ་ལས་ད་ད་རིས་སླབ་ཅིན་འབདཝ་ད་ལུ་ངོ་ཚ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ད་རུང་ཨ་ནི་ཡོད་སྨོ། མི་འདི་གིས་སླབ་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་སླབ་ད་ངོ་ཚཝ་མས་པ་ང་བཅས། ཨ་ནི་ངོ་ཚ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་དྲོ་པ་ལོངམ་ཅིག་ཕྱ་རི་བཏང་ག་ཏེ་འགྱོ་སྟེ་འབད་རུང་ར་བུཀ་རེ་རེ་ལག་པར་བཤེད་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཅིག། At least let us pretend that. Pretend to be reading. We will pretend up until it becomes our habit and our culture in the college. བཏུབ་ག། ཁྱེད་རིཌ་མ་འབད་རུང་ར་རིཌ་འབད་བཟུམ་བཏབ་སྦེ་འགྱོ་བཏུབ་ག། Let that be pretension, but let us pretend to the extent that it becomes culture of our college. བཏུབ་ག། འབད་འོང་ག་ཁྱེད་ཀྱིས། ཁ་ཟེརཝ་འཇམ་སི། རྒྱབ་ཡང་འཇམ། ཨ་ནི་ད་ཅི་འགོ་ལས་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ། So with this, all the best. ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད། ད་ཅི་སླབ་མི་འདི་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ཀོ་ལེཇ་འདི་ཕཱན་གྱི་པི་ལེསི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ཟེར། ཀོ་ལེཇ་འདི་ཕི་རི་ཌམ་རྐྱངམ་ཅིག་སེ་ལེ་བྷི་རེཊ་འབད་ས་མེན། ཨ་ནི་ཀོ་ལེཇ་འདི་ནང་ལུ་ང་ར་གི་རྒྱུད་ལུ་ཡོན་ཏན་ཡར་འཕེལ་བཏང་ས་ཅིག་ངེ་གི་ཀེ་རེག་ཊར་ཤེཔ་འབད་ས་ཅིག་ཨིན་ཟེར་བའི་གི་མནོ་བསམ་ཅིག་བཏང་ཟེར་བཏུབ་ག། ད་ཨ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ད་ཐརཌ་ཡར་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་ཕའི་ནཱལ་སེ་མེསི་ཊར་ཨིན་པས། མནོ་བསམ་བཏང་ནི་ཡོད་རུང་བཏང་དགོ་པས། ལཱ་འབད་ནི་ཡོད་རུང་འབད་དགོ་པས། ད་མཇུག་བསྡུ་མས་སྨོ་ཤིག། ཕརསཊ་ཡར་ཚུ་ཧེ་བིཊ་ལེགས་ཤོམ་འདི་ཚུ་བཙུགས་བཏུབ་ག། ག་ར།